Seul Dieu est notre protecteur. Il y a très longtemps, avant le déluge, vivait un homme appelé Enoch. Enoch était juste et marchait avec Dieu, différent de tous les autres hommes. À cette époque, la terre était corrompue, la violence et l'injustice se répandaient partout, mais les ténèbres ne venaient pas que des hommes. Des anges, appelés les veilleurs, descendirent du ciel. Ils désobéirent à Dieu, prirent des femmes humaines et enseignèrent aux hommes des secrets interdits. La magie, les armes et les mystères des étoiles. De ces unions naquirent les Néphilim, des géants puissants et violents. Ils détruisirent tout sur leur passage, récoltes, animaux et même les hommes. Parmi les veilleurs, Azazel enseignait les armes et la corruption, tandis que Semjaza conduisait les autres dans la rébellion. Leur puissance et leur désobéissance plongèrent le monde dans le chaos. Quand les géants furent détruits, leurs esprits devinrent des esprits mauvais, errant sur terre pour tourmenter les humains. Dieu envoya des juges célestes pour punir les rebelles. Les veilleurs furent enchaînés dans des abîmes sombres, gardés jusqu'au jugement final. Au milieu de ce chaos, Enoch reçut des visions célestes. Les abîmes où sont enchaînés les anges, le trône lumineux de Dieu, le destin des géants et des hommes. Dieu lui confia une mission, annoncer le jugement aux anges et transmettre la vérité aux hommes. Enoch accomplit sa mission, puis il disparut de la terre. Dieu l'éleva au ciel, où il vit les mystères de l'univers, les chambres des vents, les piliers du ciel et les secrets du jugement final. Enoch écrivit tout ce qu'il vit dans le livre d'Enoch, la chute des anges, la naissance des géants, les esprits des ténèbres et le jugement final. C'est un récit ancien, rempli de visions qui parlent de justice divine et de secrets célestes. Enoch est l'homme juste dans un monde de ténèbres, témoin des anges rebelles, des géants et des esprits mauvais. Son livre raconte les mystères du ciel, la corruption des veilleurs et le plan divin pour purifier la terre.